Dèyaq talv́m mòngkà nø Kristu Yesu nø angni angyaq angkàng pè íe wa we mvshǿl talv́m dvzaqshàí. Yehowa Gvray pè nø í dv́ngte pv́nmv́n dvmø̀ pè íe, angni angyaq rvtø̀ angkàng pè íe, vrá nárni angkàng pè gø íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut nvng 2 tut vdóngø yarì køtkø̀m vrū yà ngà. Dènila vsvng cv́ngzà wàngcèrìí nø pv́nmv́n dvmø̀ pè Yehowa Gvray kaq nø mànoq, màshvgún, màshvtáshaq, Gvrayí mv́n yà ngà we nìnà rì, sha angpv̀nrì, shé gv̀msùng, ìduq mò, záò, cø̀mlarì, shé gv̀msùngrì, vpǿ we rvlogwìn, rvlochv̀ngrì, vlòngcéngrì, vnv̀m shvlá kùrniprì, kùrtàrì, shǿngtø̀ngrì nvng vsvng shvdaqdaq vnoqkelv́m nvng angkup angkàng, angcì angkàng maq kèní cv̀naq nà we vtóng laqyà rì svng lè nø Gvray dø cu nò vpǿò noqò we íe. Yalòng nø shanshér pè Gvray pè kaq pàti mvlv́n we màpǿ we gvzà ni shǿn gø màshvla høq vléshì we mvrà vtvng í we íe. Yarì tvrà nø shanshér pè Yehowa Gvray mòngkà kèní wawa shá lún daq we íe. Dvgá dø rvgaq tø̀m shánøt paqzí dang vrūò we, dvda mò we, wàò we tvrà rì kèní shá mvlúnshì. Vrá vdè nøt wa cv́nshì we, vdè laqyà wawa cà nò, vdè v́m mvyǿ lòng v̄m we, vdè dí mvyǿ yv́ng di we, wá mvyǿ lòng shvla nìgø màshvla nìgø wàò nø cúnshì, cúnshì we vsvng rì laqyà íe. Di we cà nò we bv̀nlì rì taq vløp nø cúnshì vsvng wegǿ nø Gvray kaq màpǿò, màsvre mvnoqò we í rvt vdè wawa dvdvmshì we, vdè svng wa noqshì we vsvng rì íe. Vrá wervt Gvray shanshér mòngkà taq kadø wae ma wa lòng màshup màláshaq vdèò shánøt vdè go mvcì svng wa vlǿmshì dangí lá ngò gǿ nø vdè svng wa dvzømshì noqshì vsvng í rvt Gvrayí kàngélv́m yv́ng lv̀ngdø̀m taq nø tuqv̄m we íe. Pàwálv́m kung tiq gø̀m gwìn tiq chv̀ng nø angkàng v̄le, angkàng gǿ lv́ngdv̀ng dø zǿmdv̀ng dø lá ngò we íe. Vsvng angkàng nø Gvray Yehowa pè í rvt a ngí lv́ng dvzv́rshì we zǿmdv̀ng dø zǿm dvzv́rshì rà we vsvng lvpat íshà we íe. Shanshér mòngkàí Kàng Yesu Kristuí namaq lvpat taq rí mèjòrnøng we døngjá rì ngà svng tèlevtnøng ngàí rí dvbvng chutna dvbvnglv́m íe wae. Mati 11 tut 28 ciq taq shø̀ nòe. Vrá Mati 12 tut 1 ciq kèní 8 ciq, Marko 2 tut 23 kèní 28 vdóngø dvgá mòngkà mvmé ciq yv́ngø gø Yesu Kristu nø nárni angkàng pè í we dvta nòe. Kàngpè Yesu nø angò lamboqrì nvng zòng rvmá hv́ng dangdang dì ráì ke svríshì rvt nø vzongshí rvtnvm nø vm we svng Parisherìí yv̀ng bǿà. Yesu svng mvwv́mshì we nøt kèní cèò nø kú nà lamboqrì nø nárnií wá mvdaq pv̀n wàòe a lòe. Wekvt Yesuí 1 Samuel 21 tut 1 ciq kèní 6 ciq vdóngø shvrúngshú Ahimelekí Dawi maq svng Yehowa mv́rdv̀ng kèní kvng daqà we mv́r dvtan zidòng zíò nø v́m yà ngà tvrà shù nò we íe. Wekvt Yesuí ang vdè svng tvnushì nø noqngø̀m tø̀ngnø mvdv̀m té ring we tiq pè yayv́ng v̄le. Ngà nø shvtnúngpà mvdv̀mø mvrézā nøt svng shònge wa we yakà mvshǿl namaqí èshánønge ma. Padø ínìgø mvrà màvl vsvng kaq namaqí kà mèrvtnøngni wae. Vrá vsvng angcè pè nø nárni angkàng pè íe a lòe. Mati 12 tut 8 ciq, kàngpè Yesu Kristu nø angni angyaq angkàng, angni angyaqò vcúyaq pè í we svng dvtanshì yà ngì. Iwe darì dvrá svrarì Parisherì Sadukirìí nø Yesu svng màto yà ngò mvkv́m yv̀ng. Dènila vsvngrì gø Yesu Kristu svng nø angmaqí noq we tóng dvrá dø dvda mò cu nò nø angni angyaq pv́nmv́n angkàng pè kaq nø ngá lò we v̄le. Yalòng nø bvttut mòngkà nvng màbóng we íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 2 tut 1 ciq kèní 3 ciq vdóngø Gvrayí pv́nmv́n bǿà we bv̀nlì rì kø̀mzøpmá mì shvngbe dv́ng bǿà nø shvngøtni wani taq ang narshì yà ngì. Weni svng shànshér dø shvgaqòe wae. Weni nø muqlàng rvgaq nvng muqlàng changdáng ram neí yv́ngshì mvyv́ngshì dv́ngte svng vchuq nií pv́n dv́ng bǿà nø mèpvng shvngøtni wani taq Yehowa Gvray nø narshì yà ngì we íe. Gvrayí nv̀mbat rø yv̀ng vlá ngò we taq shvngøt nv̀mbat nø kø̀m zøpmá mì gø̀á mì wakà íe. Yehowa Gvray narshì yà ngì ni nø shvngøtni wani í nø lv̀ngdø̀m nìgø íe. Gvrayí pv́nmv́n dv́ng bǿà mèpvng shvngøtni wani svng vpǿ nø cv̀nlv́m dvrá mvgv̀l yà ngò. Iwe shvngøtni wani nø wani taq nø narshìlv́m dvdvm rǿnlv́m mv̀nggá nø v̄le wae. Israel dvcìrìí Gvrayò dvrá 10 dang taq shvngøtni wani svng vpǿ nø narshìlv́m cv̀nlv́m búngá mì kàru 20 tut 8 ciq kèní 11 ciq taq dvkv́m yà ngà. Dvrá 10 dang kèní 9 dang 9 ciq nø welòng nvng màbóng 9 ciq nø jø̀ngjǿng cv̀nlv́m wàlv́m dvrá rì í nø shvngøtni wani nø Israel rìí Gvray kaq vpǿ svrelv́m noqngø̀mlv́m bv̀nlì mvwàlv́m tvrà mvdìlv́m mòngzø̀l dø narshì nø v̀llv́m dvkv́m yà ngà we íe. Weni nø noqngø̀mlv́m angni íe. Yehowa ang vdè narshì yà ngì ni íe. Ang lv̀ngpv̄ng vsvng rì gø ang svng noqngø̀m nø narshì rà we íe. Iwe shvngø̀mré bàn taq nø weni taq nø Gvray kaq noqngø̀m nø mvnoqì. Weni nø dènila èyà ngò dvgvp nár vchuq ni í ráì we íe. Shvngøtni wani Yehowa narshì yà ngì ni mèpvng ni taq chv́ng kàngpè Yesu Kristu nø shì yv́ng kèní zuná mì nø weni taq nø dènila Yesu Kristu kaq ká mì noqshàì rì nø noqngø̀m bv̀nlì wàì we íe. Yesu kaq Parisherìí shvrúngshúrìí cèò vtùò we nø kàgvp angli bàn vdóngø íe. Angmaq nø Moshi dvrá 10 dang nvng Gvray ang vdèí shø̄ lò rvtø̀ gø íe. Angmaqí nø dvrá kàru pungwà bok svng lá ngò zø̀ mò rvtø̀ íe. Iwe kàrvtutshú mvme gǿí Israelí vsvng vdóngø øpshú chv́ngshú Mesia koqkv́m tiq pè di daqe wa lòng nø ang shá dvzá sháò nìgø Israel vsvngí kv́m we tvrà mvcíng mvrà lò yv́ng kèní nárni angkàng pè Yesu Kristu svng vto mvlún yà ngò we íe. Moshi dvrá í we vbìciq waciq nárni svng shanshér dø shvgaq nø vpǿ ràe wakà kèní nárni taq bv̀nlì wá mvdaq, bv̀nlì èwa nìnø mvrà íe wa lòng yv́ng lúnshìe. Búngá mì 20 tut 8 ciq kèní 10 ciq taq dvta nòe. Dèní la shvngø̀mré lvpat taq nø shvngøt ni wani mèpvng nár nv̀mlat ni taq kàngpè Yesu nø dvgv̀m vdòng kèní ang shø̀naq mì dø ni vshø̀m ni wani sháng mvgágáí zuná mì wae. Weni wedvgvp kèní nø Yesu Kristu svng kv́m we rvcv́ngcè shvngø̀mrérì nø Yesu Kristu zuná mì ni taq noqngø̀ mì we íshàe. Yalòng èyà ngò dvgvp shvlá wa gvray mòngkà ècv̄nshì ke Yehowa gvrayí lv́nshì dv́ngte vl dv́ngte pv́n mv́n dv́ng bǿà nø vchuq ni wani taq dvdv́ng bǿà nø shvngøt ni wani taq narshì yà ngì dø tiqdvchá kàngpè Yesu Kristu nø vsvng góng poshì nø dvshá dvré chutchv́ng we bv̀nlì dv́ng bǿà nø shvngøt ni wani mèpvng nár tiqni taq shì yv́ng kèní gvray jórnònggù ní dvzun bǿà ni nø mònggàng vsvng pvlàcè lutshì bǿshà we angni taq dvgùng vl dø noqngø̀ mì we íe. Yalòng nø vshø̀m gǿ tiq góng gvrayò gvcvt paqzí í nø zun bóy angni nø dvbú vtvng dvbúlv́m dvbùlv́m angni íe. Gvrayí angni angyaq nø vsvng dvpvt pá nò we í nø vsvng nø angni angyaq dvpvt pá nò we mø̀í wa lòng dvdvm laq rǿ ni. Yayv́ng na ròe pvmra.